Чуна пырса тивекен юррисемпе халӑх чӗрине хускатаҫҫӗ. Кашни хайлавӗнче тарӑн шухӑш, чӑнлӑх, пурнӑҫ, ҫӗршыва юратни. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин республикӑри управленийӗ ҫумӗнчи «Служу Отечеству» ансамбль Чулхулара иртнӗ музыка ӑмӑртӑвӗнче ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Ҫӑлавҫӑсемпе пушар хуралӗнче тӑракансен музыка пултарулӑхӗн Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсӗ хальхинче ҫӗре яхӑн хутшӑнакана йышӑннӑ. 43 регионтан килнӗ юрӑҫсем вокал ӑсталӑхӗпе, сцена ҫинчи тыткаларӑшӗпе, репертуар хӑйне евӗрлӗхӗпе тӗлӗнтернӗ тӳресене. Сцена ҫине тухакансене виҫӗ номинацире хакланӑ. «Служу Отечеству» ушкӑн кашнинчех хӑйне тивӗҫлӗн кӑтартса панӑ. «Музыкальный микс» номинацире вара ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑнӑ. Чылай ҫул каялла йӗркеленнӗ чӑваш ҫӑлавҫисен ансамблӗ куракан чунне тахҫанах тыткӑнланӑ. Хӑйсем те тӗрлӗ вӑрҫӑ ҫулӗпе утса тухнӑран ҫак тема ҫарти юлташӗсене асра тытасси вӗсемшӗн питӗ ҫывӑх. Ансамбль халӑх умне тухсанах зал чӗмсӗрленет, хумханса куҫҫульленет. Ансамбль вокалистсенчен тӑрать. Андрей Барабанов, вӑл пирӗн ертӳҫи, Максим Моторкин, Евгений Назаров тата эпӗ, Андриян Павлов. Хамӑр эпир акапелла халӑх юррисене юрлатпӑр тата Тӑван ҫӗршыв ҫинчен. Пирӗн юрӑсене Андрей Барабанов пирӗн ертӳҫи, вӑл ҫырать. Тата Максим Моторкин хӑйӗн юррисене аталантарать. Максим Моторкин шӑпах хӑй хайланӑ локализацие юрӑпа хутшӑннӑ музыка конкурсне. Автор юрри номинацире ӑмӑртнӑ вӑл. Ытти регионти ӗҫтешсемпе ҫулсерен тӗл пулса ҫывӑхланса, тӑванлансах ҫитрӗмӗр. Пирӗн хушӑра тӗрӗссипе нимӗнле тупӑшу та, пӗр-пӗринчен иртес тӗллев те ҫук, теҫҫӗ «Служу Отечеству» ансамбль солисчӗсем. Там каждый думал о своей любимой или о жене. Андриан Павловсӑр пуҫне пӗри те музыка енӗпе професси пӗлӗвӗ илмен. Чӗре ыйтнипе кашни хайлава чун витӗр кӑларса юрланӑран чӑн ӑстасен шайне ҫитнӗ. Юрӑ-кӗвӗ пире службӑра та, пурнӑҫра та пулӑшса пырать. Конкурсра ҫӗнтерсе килни малалла тӑрӑшма хавхалантарать. Ансамбль аталаннине тахҫантанпа курса сӑнаса тӑракансем те юрлакан ҫӑлавҫӑсен ҫитӗнӗвӗсемшӗн савӑнаҫҫӗ. Паян анчах кӑтартман хӑйсене, эпир шаннӑ, ялан ӗмӗтленнӗ ӗнтӗ, хӑҫан та пулса вӗсем хӑйсене ҫавӑн пек пысӑк вырӑнта, пысӑк шайра кӑтартнине эпир нихҫан та иккӗленмен. Вот паян ҫав куна эпир халь кӗтсе илтӗмӗр. Шанатпӑр ӗнтӗ ҫак маттур ачасем малашне те чӑваш чӑваш ятне, Чӑваш Республикине ҫӗклесе пырассине. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Святослав Петров.